Накъшбанд тӀарикъат ду вай. Иштта хьадогӀуш, и вай оцу Дагестане даржош болнарг Мухьаммад ву, ЯрагӀи ву и цигара. ТӀаккха оцу заман чохь и 90-гӀа бӀешо ду. Вайн ма-хаъара, вай Россица дуьхьал хӀитта, 14-гӀа бӀешо дуьйна хьадогӀуш ду, амма къаьстина 14-гӀа бӀешо ду. Оцу Екатерина Второй паччахь хӀоьттинчарна дуьйна къаьстина дуьйна луьйхна вай Кавказ тӀом бу дӀабоьдуш. Массарна вай Кавказ къаьмнаш дуй берш, цара оцу тӀелетарш деш, герзаш йохош дуй, хастам бу цара. Оцу шайн вайн ма-хаъара, Шайх Мансур ваьлла. Дуй, Шайх Мансур дуьххьара дуй. Цхьаболчара иза тӀарикъатехь хилла боху тоьшаллаш дац, амма цуьнан лелар дахар кеп дара, хьадолуш информаци яра. Цунна иштта ша-шен дехьа а волу цхьана холбат тӀе ду-кх вай, кху вуьйш а цхьа шена тӀехь болх беш лелина боху, муьлш, а? Уединение. Юьста, цо ша-шена тӀехь болх беш, вай самоанализ эр ду-кх, ша-шен анализ еш, оцу деш хӀумаш тера долуш ду цуьнца, дуй, хьан дийца. ТӀаккха хилла бохуш берш бу, тӀаккха билггал чӀагӀдан йиш йоцуш берш бу, тӀаккха, но, амма цхьа хӀума ду, иза Шайх Мансурах хьахийнчуьра ала лаьа суна. ТӀаккха Кавказ дуьххьара и Россия Кавказна тӀетаьӀӀа яра. ТӀаккха Шайх Мансур шуьга ма-аллара, и массо тоьшаллаш ду, ша-шена тӀехь болх беш дуй, хӀинца вай тӀехь уединение олу, халват олуш, хууш хилла олу вай, иштта эр ду-кх вай, хӀинца цунна иштта шена тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш хилла со ду, Далла легӀерташ, Далла, Делан новкъа нисло гӀерташ дуй, шена тӀехь чӀогӀа болх бина Шайх Мансур. Юха эццигахь, вай ма-хаъара, юха иза адам, Кавказе, не только Нохчийчуьра адам иштта дӀавахаш дуй, Россина дуьхьал гӀазоте кхайкхо Россина дуй, массо а Нохчийчуьра ца Ӏаш, дуьххьара ву иза Нохчийчуьра ца Ӏаш, я Кавказ вовшах ву гӀорта дай. ТӀаккха и хӀунда хилла боху дуй, хӀинца вай, вайн и Россина оцу чӀогӀа хӀунда ца везаш хилла иза? ХӀинца мел хьахойтуш вац, хӀунда ву иза? Иза 14-чу бӀешарахь хӀара тӀаьхьа хин долу бохамаш, Россис вай къоман бахьа долу бохамаш кхеттачарах ву иза. Кхетий шу, иштта шен боху ду, массо а анализ дина, иштта хьан чӀогӀа боккха кхетам болуш, боккха аналитик, хӀокху меттигера вара, вай Москва доьшуш долу цигахь яра Институт стран Азии, Африки при Московском государственном университете. Цигахь преподаватель вара, профессор Нурдин Ахриев боху. Валлахь. Ӏаьрбийн мотт хьоьхуш вара цигахь. Хьалха дуьйна боккха стаг вара, Ӏаьрбийн мотт хьоьхуш вара. ТӀаккха чӀогӀа цуьнан и чоь квартира хьалаизира, ерриге книга, литература, чӀогӀа Кавказ истори дика хууш вара иза. Кавказ кегийчу къаьмнийн дуй, истори хууш вара. Бусалба дин истори дика хууш вара иза. Шайх Мансур, имам Шамил, оцу Шайх Мансурах алара цо, Нурдин Ахриев ву, со санна накъостий боху цо олуш, гениальный провидец олу. И вай, оцунах адам ца кхийдара цунна, он Россис тӀехь тӀедогӀуш дерг, он был гениальным провидцем. ТӀаьхьало провидцем боху, тӀаьхьало гуш дахтар ду. Цундела цо иштта шуна ма-хаъара, Аллахь гӀара тӀехь толам баьккхина, делахь оцу заман чохь цуьнан тӀегӀан тӀехь кхетам болуш ца хилла адам. Цунна тӀаьхьа ца хӀоьттина, цхьа дуьхьало а йина, эцу шайн и кхерам юха ма-тоьхнехь, адам тӀаьхьадаьлла. Амма оцу кхерамах кхеташ, тӀедогӀучух кхеташ, вай Нохчийчуьра шен тӀаьхьа дӀагӀо, шен хӀума дӀадаьллача нийса хир дац иза, хӀунда аьлча дӀа боханчул тӀаьхьа, и гӀазкхи цкъа чун дуй, юхатоьхна, дӀасеццар, тӀаккха вахана, ГӀебарта вахана а хилла, адыгаш юкъахь дуй, дӀа а вахана, цигахь шен къийсам дӀабаьхьна цо. Ша цхьаъ, ша кхетта шен тӀаьхьа адам дӀадаьлча дуй, уьш гӀовттийна, цунна тӀаьхьа адыгаш чернцӀа буй. Дика тӀаьхьахӀоьттина цара гӀо лаьцна, амма хӀун ду, Шайх Мансура кхеташ, кхетта хилла. ТӀаккха цо, и цунах кхетта хилла, тӀебахка кхетам, цара бохуш долу кхерам барий, хӀинца вукху шовхӀашна кхетта хилла иза. Кавказ, бусалба къаьмнаш дарий, цхьаьна кхетта, цхьа барт хилчий, Россина дуьхьало йовр йоций, оцу къаьмнийн тӀаьхьало йоций кхетта агӀор. Цундела дуьххьара кавказский къаьмнаш, хан делахь муха дара, уьш вовшаштеран идея кавказский къаьмнийн юкъадаьхнарг да, и хьалхадаьхнарг Шайх Мансур ву. Шайх Мансур ву. И ву цо. ТӀаккха чӀогӀа дика хетта, чекхвала цо тӀехь лаьтта. Цо билгалдаьхна дозанаш дарий, оцу заманчохь. Хьалмаьццо, цхьана гуьржийн политик, Ӏилманча волчу хӀокхахь, иммиграци волчунна, 1920-чу шерашкахь, Прагехь я Варшаве ю, лаьрра книга ю, Кавказская конфедерация. Кавтаришвили цуьнан фамили. Иза вай хӀокху кехат чу а ю, гойтур ю шуна. Цу тӀехь цо билгалдаьккхина, Шайх Мансур вай яри, цуьнан билгал йоккху цо. Цо цу тӀехь Шайх Мансура вай мохк дозанаш барий, Къилбаседа Кавказхой, йо, боху шуна, Къилбаседа Кавказхой. Цуьнан бусалба Кавказехь бу бусалба нах цхьаъ хилла цуьнан. Суьйли, гӀуьнкий, гӀайбартой, адыгаш цхьаъ бу, бусалба къаьмнаш бу, церан мохк цо оцу кавтаришна билгалдаьккхина доза, Ея и Кума, хӀинца де Краснодарский край, Ставропольский край ю. Иза доза юха тӀаьхьа, 1914-чу шарахь Горский республика дӀакхойкху вай хан яра, цара билгалдаьккхина доза, иза ду оцу, цундела боху, цара 1914-чу шарахь Къилбаседа Кавказ йоьшуш йолу пачхьалкх дӀакхайкхочу хенахь, цара цуьнан билгалдаьккхина долу Къилбаседехь долу, севере долу дозанаш дарий, уьш Шайх Мансуран заманчохь билгалдаьккхина дозанаш ду вай. Аса ма хӀинца юхаваьлла, иза ма Шайх Мансур варий, цуьнан роль чӀогӀа йоккха ю, Ӏаламат чӀогӀа йоккха ю. ТӀаккха, хӀунда аьлча и санна стратегический кхетам болуш, глобальный ду шен заманахь, цул тӀаьхьа хилларш цхьа а вац цуьнцара кхетам болуш. Цхьа а вуй цуьнца, вуьш цхьа а вац, оцу агӀор. И нохчо ву аьлла ца боху шуна ас. Вуй? Масштаб юй. Жимма волуш цуьнан кхетам буй, берриге а хьалххе. Дуьххьара билгалонаш ярий, хьалавелча цу тӀехь даьхна, хӀорш анализ тӀехь тӀедогӀу гина цуьнан. ХӀара цхьана ханна догӀуш дац, йогӀуш ю. Оцу заманчохь, масала, я дац, вай Кавказ къам барт хила, вай хила хьанна хаьа муха хила дара, оцунна тӀехь.